Uyu munsi ni igenekerezo rya 23 ukwezi kw'icenda. Ekleziya Katolika ihimbaza umweranda Piyo w'i Pietrelcino yamenyekanye kw'izina rya Padre Piyo Mweranda. N'umweranda mu beranda bo mu kinjana ca 20 akundwa cane. Abakristu benshi baramwitura ngo abasabire, kandi urwo rukundo Padre Piyo Mweranda akundwa rurarengeye imbibe z'Ubutaliyano, igihugu c'amavukiro ciwe, kanatsinda umweranda n'uwa Ekleziya yose n'uw'isi yose. Muri Padre Piyo ubweranda turabukabakaba mu buto n'ubuto bwiwe, vyabereye ivu ryiza ibinyegezwa vy'icungurwa ryacu. Padre Piyo yavutse mu 1887 mu kagwati gatoyi kitwa Pietrelcina mu bumanuko bw'Ubutaliyano. Abavyeyi biwe bari abirimizi kandi bakenye, ariko baramureresha ukwemera gukomeye. Kuva mu buto bwiwe, Francesco Forgione ni izina ryo mu buto rya Padre Piyo, yaragaragaje urukundo rudasanzwe rw'ivy'Imana, inkuka ya misa, irozari ya buri munsi. Kuva mu buto bwiwe, umushaha wiwe wari unyotewe kwinywanira n'Imana. Ku myaka 16 yarinjiye mu muryango w'abakapusa, araheza afata izina rya Piyo. Emwe ngo Imana irajanjagura abayegera. Piyo yarabangamiwe n'ingwara zisubiriza, nta gahengwe zamuhaye, ariko ububabare yabwakirana ubwiyumanganyi, akabuhereza mu bumwe na Kristu yabambye. Inyuma y'ukwatigwa mu busaserdoti mu 1910, ubuzima bwiwe yabuhebeye Yezu mu gisabisho, mu cemerezo yiregesha no mu kumviriza abakristu abagira inama mu buzima bwabo rukristu. Mu 1918 ubuzima bwa Padre Piyo bwarakiriye igitangaza kidasanzwe. Yarakiriye mu mubiri wiwe inguma za Kristu igihe yariko arasengera imbere y'umusaraba. Iminwe, amaguru n'urubavu vya Padre Piyo vyarava amaraso, bikamubabaza cane. Izo nguma ziboneka za Yezu mu mubiri wa Padre Piyo zaravuzwe kwinshi, ariko kandi ziranavugwa henshi kw'isi. Benshi barakekereza ku kuri kwazo, abandi barazinebagura, baranazihakana. Ivyo biraba no mu barongozi b'Ekleziya ku nzego zose aho Padre Piyo yari aherereye mu Butaliyano. Nticabujije ko abaganga bemeza ukuri kw'izo nguma
n'aho atansiguro yumvikana mu by'ubwenge bashoboye gutanga. Padre Pio yaratwaye izo nguma imyaka 50 yose. Abantu benshi barashwabaduka bagana ikigo c'umweranda Giovanni Rotondo Padre Pio yabamwo. Padre Pio yari ikimenyetso kizima ca Kristu ababara. Icakwegakwega iryo sinzi ry'abantu ntiyari izo nguma gusa, ariko yari cane cane ingabirano yiwe idasanzwe yo guhimbaza isakramento ry'ikigongwe, ingabirano idasanzwe y'ukwiregesha. Abakristu ibihumbi n'ibihumbagiza baraje kwirega iwe. Yaramara amasaha 16 mu cemerezo yakira umwe wese mu bwitonzi n'ubushishozi bwinshi, mu bwitonzi bwuzuye umuco wa Kristu. Benshi mu bakristu barashinga intahe ko yasoma mu mitima yabo, akabibutsa ibicumuro bibagiye, akabamurikira ibikomere biyobagije. Ivyo vyose Padre Pio akabigira arondera yuko ikigongwe c'Imana conyengetera imitima y'abantu baje bamugana. Padre Pio yaragwanye ingwani idasanzwe, yaragwanye na shetani yamukubita mw'ijoro. Muri iyo ndwano Padre Pio ntiyashingutse na gatoyi n'akantu n'intete mu kwemera ububasha bw'Imana mushobora byose. Ubuzima bwa Padre Pio bwari bushimikiye ku nkuka ya misa, yahereza n'umutima wiwe wose irozari n'uguhereza ububabare bwiwe kubwo guhinduka kw'abacumuzi. Padre Pio yari yuzuye umutima w'urukundo n'ikigongwe. Afashijwe n'abakristu yarubatse ibitaro birimwo ivyankenegwa vyinshi kandi bigezweho vyo kuramira abagwaye, Casa Sollievo della Sofferenza. Ivyo bitaro n'uyu munsi birabandanyira rya Padre Pio. Padre Pio yashengeye bambe yavutse mw'ijuru igenekerezo rya 23 ukwezi kw'icenda 1968 afise imyaka 81. Yari arumije imyaka 50 atwaye mu mubiri wiwe za nguma za Yezu Kristu zimubabaza cane. Amajambo ya Padre Pio ya nyuma yari yuzuye uguca bugufi n'ubwitonzi buvuye ku mutima. Yezu, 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 Maria, Maria, Maria. Ahashengereye abantu benshi cane batangura kuza bagana intatemwa yiwe, bagana n'agasengero yabamwo
ka San Giovanni Rotondo. Mu 1999 Padre Pio yashizwe mu bahimbazwa. Mu 2002 niho umweranda Papa Yohani Paulo wa kabiri yamushira mu mugwi w'aberanda imbere y'isinzi ry'abantu benshi cane i Roma. N'uyu musi agasengero ka San Giovanni Rotondo kakira abakristu ibihumbi n'ibihumbi buri mwaka. Padre Pio ni ikimenyetso c'ukwemera, ikinyegezwa c'umusaraba kidutsitaza. Muri Padre Pio turasubira kubona n'ugutegera kubweranda butabonekera nk'uko benshi tuvyibaza tukanabicambigwa, butabonekera mu bikorwa bidasanzwe dushobora gukora kubw'ububasha bw'Imana tugakurura abantu benshi, abantu bakatuvuga. Ahubwo ubweranda buri mu bunywanyi mpfapfe na Kristu gushika no mu bubabare bw'inguma ziwe zishushanya mu mubiri wacu no mu buzima bwacu. Padre Pio mweranda aratwigisha ububasha bw'inkuka ya misa duhamagariwe guhereza n'umutima wacu wose tutamara ibwirizwa. Padre Pio mweranda aratwigisha ububasha bw'isakramento ry'ikigongwe n'ububasha bw'igisabisho gihozako. Padre Pio mweranda, wewe watwaye mu mubiri wawe mweranda inguma za Kristu umucunguzi wacu. Padre Pio mweranda, wewe ubuzima bwawe bwose bwabaye igisabisho n'imbabazi. Dusabire ku Mukama Yezu wakunze ukigura gushika ku munota wa nyuma. Padre Pio mweranda, dufashe kwakira ku buryo bushasha ingabirano y'ikigongwe mw'isakramento ry'ukwirega muri penetensiya nyeranda. Padre Pio mweranda, dusabira ingoga zo gukunda no mu bubabare ducamwo. Amaso yacu y'umutima n'umubiri yama hanze Yezu na Mariya. Padre Pio mweranda, igisabisho cawe nikiduherekeze mu bisebuzi, mu bitugerageza vyose, maze imisaraba yacu itubere natwe inzira y'ubweranda. Amen. Amen. Amen.